Nea namechtlapowiti den kenin ne huejca totatahua motaquentiaya. Ijcon quemeh nanquitah nica nin notelpochicniu tlaquentoc, achtopa cachi taman motaquentiaya, porque quemeh iquintzin quipiya nin icuayoualol ten axcan, ten ican axcan coyotahtol quilya sombrero, achtopa quicuiya de petatl. Huan nin icamisa de manta achtopa quicuiya de medio más costic. Igual nin imorral achtopa quicuiya, achtopa quicuiya de bolsa, tenquiliaya bolsa morral, para ompa quiquiehuaya in cosas, o ten san ompa quipantaliaya. Huan in machete quicui para que no quitetequia cuahuitl temela achtopa nochi quicuiya porque nochi quicuiya para tensa, para yasquia para yasque mila. Huan in calzón de manta achtopa no quicuiya nijin porque achtopa ayamo ecoya oksequi tilmahme o ayamo nesia ten más tamantique quemeh nin calzón de manta, por eso quisencuique ye de nin tasal. Huan itech nin yequintzin nanquitahque iguaraches cruzados. Huan achtopa quicuiyaj itecac ten ica metztzitzicohuaya.